Ndi Sondaha, ndi khou penga nahone ndi khou nyaga davhulu ngori habe ni sedze ndi khou Nga ḓuvha u pengela vhugai? Ndi change badi ya vhathu vha khou panga ri 1813 ndi tshelede, a si tshelede ngori ndi khou penga Saturday, nda penga Sunday, nda penga holiday, nda penga night allowance, vha sambe tshithu ngazwo. Zwino nda ri December vha sa penga bonus, zwi a vhavha. Habe mpengo ndi so ndi tovha TV ya vhathu, zwi a vhavha. Abe ndi tshi penga so muṅwe na muṅwe u tshi to fhira wo ḽi vhona pengo. Zwino vha funa uri vha funa uri vha mphelele tshelede hezwo zwithu. Abe a huna zwene zwi nga nkula maanḓa. Ndi kuluwa nga tshelede, tshipengo tshi alafhiwa nga tshelede. Hezwi tshipengo tshi alafhiwa nga mboma, a si zwone. Malofha mpengo a huna matswu oṱhe aya fana. Mvula tshine ya thabisa naho tshipengo funo thaba hune zwino zwene nda ṱhompha nga maanḓa nga tshipengo ti ndi nḓala. Hey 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 hey, hafha ndi a penga mara ha thi pengeli hone nḓalani. Nḓala ya tshiposa. Hey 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 hey, ndi risk heyo, ndi risk heyo, ndi risk. Habe tshipengo ndi zwiṅwe zwithu vha ḓivha zwipengo tonga mindi tafana ndi nṋe. Vhathu vhanzhi ndi a vha vhudza vha ri a iwe u nyago diwa, nṋe ndi a vha vhudza nda ri wa ḓivha ni mindi muvhili ndi tshiphaswa ndiye, mara before usathu ndiya ndi ḓo thoma.